Haia, yn y fideo hon fydden ni'n dangos i chi sut i wneud chocolate chip cookies mwyaf blasus. Dyma'r cynhwysion y bydd ei hangen arnoch chi ar gyfer y recipe. Yn gyntaf, cynheswch eich popdy. Yna, pwyso a mesur eich holl gynhwysion. Torrwch y siocled hyfryd yn fras a'i roi i un ochr. Sgipiwch y cam hwn os ydych chi'n defnyddio chocolate chips. Yna, curwch y menyn a'r siwgr mewn powlen fawr nes ei fod yn welw a hufennog. Ychwanegwch un wy yn y bolen fawr. Ychwanegwch y fanila. Cymysgwch yr holl gynhwysion nes ei bod yn llyfn. Ychwanegwch y blawd. Ychwanegwch yr halen. Plygwch y blawd a'r halen i mewn. Cymysgwch eich siocled i mewn. Ar ôl cymysgu y siocled i mewn, leiniwch 2 tre pobi gyda phapur gwrdd sain. Nathan ni ddefnyddio mat pobi silicon. Os yw'r do yn rhy taci i weithio gyda, gadewch iddo sefyll am 12 i 15 munud nes y gallwch ei rowlio. Gan ddefnyddio llwyfwrdd, rowliwch y do yn beli a'i rhoi ar y trays pobi. Fflatiwch y peli ychydig. Rhowch y trays pobi yn y popdy am 10 i 12 munud, neu nes ei bod yn reit golden. Gadewch i'r cookies oeri. A mwynhewch!